makhal yami, adubo lamhangda satpa singilga yumgi ananba dharida khinduna mali thamduna sathanba singilga kadaidagi manaruba yagani. Thoibidi adugumba leikhong somduna nungti numit khuding ising chairiba ghamlada satpa singilni. Lamhangda thangdoktuna thamlabade kaya kuina hingani. Ihang hangba mafam asida asuk kanba punsigi nongle matik mapa chadriba wakhalna kari wari pul lauragaba kapning lai kapthoi adobo mitluda sinthariba pirang mana humlakliba akanba ireibudi thaiduna puba karigi ngamde menungsi leiteda bidhi nangi kumhaise mikup asidadi kapchabatai upai leitrabi amagi saklonda mangda leplariba magi makada aina lanbani ai ham soikre tamo ai bu sumaina thambigano yumda halhanbiyo tasingna sigumba mikup ama lakani haiba ai bhap oirudabani aina lanbani ai bong tagakbiyo chanbiduna ai bu yumda thenbiro kapna thoibi majin khumduna leimaida ningkhang phamthakre tanja ado magi pukning wakhalda natana hakjang yauna pungson sonthake pakhatpana mipaibana punglangduna nonglei oina humlare purna kari tauni khangda lukham adu naladuna lepe aduga kapliba thoibida yengi chingnabagi wadi ngasaina pukningda phawkhrabani photo da tariba mamiga asingbada lakliba nupi asiga onthokna masak khetnakre khankibani hanjin hangsu hangkibani tasingna nahak basantira sauning lai chaining lai adobu mangde hikna kaptuna matu maman ison son mahum khainaraba jeglagum tasinduna leirabada karamna asawa utluni sauba yaribra saufam thoklibra purna taplapna haire ising thakira thoibi tingak yengkhatlei aduk wana aduk thamoi sokna hairiba wasingdo khumdraga kadomdege hanglakliba wahangno purna so thoibina tingak yenglakpaduda prap wa makhatai ai lorugi karibo isingbo asi hairam laga ka adudagi khonglei thuna thoglei thong haifet nga silamlaga mandon ibe mohoi leiriba adomda lai tanja chana mama bina saki su yoshilakduna leiramle purna thoklakpaduda harau kaujare ibungo imaudo wa loishinba nangde purna na marak thatna sat khumi yam thuna nungsit ki mang thaduna nupi onarim mayum thindokro kari no ne mukngang khala isina kari kara amukko thaduna leiran yam thingzin khidringai mi gi machase prap thindokro is ho mi mayum na yadana ne piraklabasida kari gi thinbano ha nangbu aina haiba yagani ingani ka kaidana yamna ngangkibadaine nangbo aduna nupi onadrikan gi wari ni danaima hojikti nupi onari aduna thindokro haibani sida kari aran be yoge aidine nangonda nupi onana unaru jodi haikide nangna onana unaruraga onana puraklabani nane aiso imause onana adum lokshin batabani ne marai siam tawrine phai marai yam pamlabadi aishu tawbai yetbai is managa engonda ishaulan khala ine mase langbadabani ima hoina engonda judmut tawba natro aiba pangba siba natro ngasi thokliba mayam sibu kanagi khuno khangsin dabagadi tawganoima engonda isa taklamdana nakhoina nupi hekta pangchen ba yabro laima taning khidreda ko managa chumba sagatana nang nasana nasage duty do karino khanglagadabu si thokhidrawani ha macha nupado nupi thiba khangdadana mamana nupi chenbiri haibasibu kayam phasaba wano haiwani adugumbado pamdin hei aiso adubu khangdawa mina khangdradi tawpham thokpa tawrakpa tabani ne yare bas wa mayam ama kothok tana ngangnabagi mathawdadi migi mamangdei kaije aisune wa yam ngangning de bungo
इंगित खंगनसिको थिंदोको मयुमदा थिंदोको हाइसिनिको इमा वा लोरिसिदा याम मखादा नगुमसे पूर्णा वाहेसिंगदु तपथना हाइरमलबसो साफु कन्ना तौदबा यादबा अमगुम हाइरमे मखुतना थोइबी लेरिबा का अदोमदा थिल्लदुना ngaiha mama macha marai taunaduna launaba aduda nupi khara leirambado haifam tofam khangda tumin tumin leinarambani purna hek thokibadagi mahai mahai haugatnare sanai bema kamdau batare bina sakhi nungsa sor sangna hondokladuna ilakliba inafigadu semlaga samji choina phadokpaga makhutna nangkhatladuna kethaduna haire kari taunege hojikdine इमाउसे युमदा पुरदौबने इचानुपादुदी यामनबु साउख्रे हायेंवाय वाथोक लांथोक थोकदनने ए मागी वाबु वा ओइना थाबा याबा नतेदा कानदे इमाउ थेमलुकिगे कदाय कदोमदा लई हाइबा सोमदा लिंगसिनसे सखी नोक नोकदुना थोइबिना लेरिबा का अदुदा चंगले अदुगा अथोतपा नुंगशिबा वाहै सेजिनदुना थेमबा हौरे मागिदी ममौनी पामलिबसे मी ओनबा ओनदबा थोइना दरकार लेबा नते करिसु खनबिबा नते हेनदुम हरावी थोइबी उबदा तनौरदना मसमना वाई हेक्ता ngaurup ngaubi maithong aduda pirang irik khara nantha sinthabado ayuki tingthau manada pakpalik lagum kayadi sengi kayadi phazai nakalda leiriba aber machugi fanik fi ado tingthokladuna insinbira ithoibida is phazai ni he masigi color se kuchu yam khanba color ni adubune imauda inbasidi onthokna pakchareda haita thot nangi phanik phi sut asidi imauda chapcha ne he ta thot nokladuna khumai mamauni haisida pangphada phazarabra karino aikhoi sanai bema se mata ma tawkhredana aina haisina brosibo yengu pakchadra se nupi mayam wawa noi thoibi kari haini khangda ithak thakatuna leire bina sakhida wari pumba tamba yaba tamlabani adubo upai leite magi maraibak oikre laibakta tamlambani haiba wahaise ngasidi hanjin tare hanjin mitluda pirangso sintha hallare sakhina de haire karim te he khalunu se imosidi baba hoina saure sune aikhoi mayam changdana themgani aikhoi leiridana kapkanu pi pamai is imose makok chikpa tare kapman khre tawrise nungsina nan thabiri makokta nungsi khre aige aikhoi ge haiba wahaisi gi mayaise kayada kalliba ngasita sakhangbi nupi macha adubo aikhoi ge haiba wahai asina kayada nungshiba phawhallibano pamuba pokhalibano maraksida nupi mayumdi lanjau ama nangadobagi manil naiba haurakle basanti gi imungnadi khalli macha nupi makhoina sinba nupada chenkre basanti chathokibadagi hanjilaktre haraufam thokpani adubo thoibi so hanjilaktre haiba pauda mahai pakhatnare sanahalna sauri macha nupi pukibagi taklamdabagi mafam khangda hanjilaktabagi tainafam khangda magi loinabida oina onsinduna cheirei angang chathoke haibada kadaidano karino hangde hairiba mama nangsibu karamba mama oibinone koktubu karimta khandraba sijenadraba haibani nati hojikpu kadaidano ba aina thirudaurise othokpani dako eigi mungse rasi kapngang tawduna khumlei machiga thokmina khibaduda aidi mabani chatminari boiningi ni moi baba si thokani de aidi kanana khangni machin manau aduk aswai phau koi thokli boining lubani aikhoi basantiga hek su chatmini pollidana dom kamai tongni tawriside matamna su phadrasida kadaidano aigi ichaduna leiramdawrisibo imagi bema mi phattabana ga phabi khrabrane imadi manglidana imadi ho aigi ichasana mangle karino mi wahi wata dubo u mangoloi bangak tek sizinardan kappagi mahutne itei mahoida karino kamai tawbano hanguchoni mama nangbo ho mi di chenkre ichaduna kadai da hundu ambano khangre aikhoi basanti sisune kok amani
मासु चेनगनी न थोक्लबदि करिगी इचादो पुबिरिनोबा हाय पिंगोंदा ताइनबना कानारुइने अहल ओइबा इखोइना सोइबा नत्रो हा नचादु थोखिबदा मुन्ना येंगहौदबा हंगहौदबा नंगना सोइबा नत्रबा चेनबा थोकपने दुदि आइसु खंगहौद्रे आइगी लाइबक्से मथोकपने दको हे सोइबंगो इचादो टेकता काइदा फंगनबि ननाइना नुमित थागुम येंगजरिबनि नाइतोम सातपिने हाइदना कीना मौना थमजरिबा इचाने सोइगामना पिगनुको हे प्रभु नंदी लोइना खंगुरिबनि रासिया तो ओ कइदोगे नंगी nguरुंग सोनबदुना हेनने मथासी सारे हेवानी ममानवी कना कनागी टेलीफोन नंबर लेगे पाउ फाउनब फंगद्रो फंगद्रगा चटलगा हंगुबा ताइदना कना कनानो मागा तिनरिबो टेलीफोन दी अयाम्बा आइना तौदुना हंगलब ngasigiने लागते उन्नदे हाय आइना मागी खंगना जब कोइना जब का लेब्रका काइदना लोइना हंगबा याबा हंग लेते खंगदे ngakतनी मयुम दा चटलगा अमुक हंगलुगद्रा मखोइ बाबा सनाहल मथा साना मंगोल धारी दुदा फमथै WakhaL ngaihak tawi famna jajat khan bahore nungti numit khudingi khabar kagas ta yaurakliba pausing siramle hatlamle lobuk dalam hangda taramle kukchaubi kai fuk hogatuna imung changlei aduga telephone table adugi drawer chingthokduna diary ama puthoklei chemai khara yam thuna hanglaga number ama namme telephone receiver paikhatuna hello sir namaste station da leibiriba natra phare ai ngak lakchagi hojima athubani wadu chauthokadabagi mami taba haurakle basanti gi imungna machanupi chenkhre khaliba ase tayonare nupa mayum onare khanglakpadana kari oiba wathoki wathok ngakta adubu bina sakhigi imungdadi divanita gi ahingum athum ahaw nungsiraba hailegi manam maikei khuding pungan harau tayambagi khonjel khongthangni troy leba ki rajkumarna helen bu huduna pubada asumna harauba poklamgadra adubu helen gi haktakta soknakhiba chahi taragi lan thengdo lan mayam gi marakta amuksu ahing asigi lan purna mayam hankraba pothana kraba matung tapna magi kada changle thongdulon sinduna mai onthorakpada thoibi phamung machi duda mathanta phamlambadu oi purna changlakpaduda fuk hogalaktuna phamang duda prap lepi ipapa khatna lebliba thoibida haifet yenglamlaga purna tongliba khungup to lauthoi nakaldagi chapal du tongsilaga amuk letliba pritki kundam ama ani lauthokpa howi phi hongge khanbani adubu ngamdre kundam lauthokpagi makhut thangatlambado khangtha thadai aduga nungsa sor amuktang sangna hondoklaga hairei karimingkoge thoibi manaton ingangang yamna sithakraba khonjel aduna khumlai ishon sona thoibi koy khumlaklibado khonjel yamna pikre purna mayek sengna tadraduna khongkap amani changsile kari kowe haibano thoibi kowe haiba thoibi kapli tawkhalakle madi pakhatkre purnana adumna wahang hangba adumna magi manakta changsilakpase kizaba thakatpa ma phaure chairakadra thina nganglakadra magi tapna ngangba khonthok asina hena kihankre basanti haisina nangi kanano aikhoi jeni kaigino nangna ma sari de mana kisu toroi haibagini asi haina thoibi makhut anido chetna paisinnaraduna mamai non thare aduga kappagi khonjel khajik thoklake tawi purna second ahum mari tuminle aduga hairei kapkano haiba wahaiduna amuka hena kapninglakduna khonjel thoklamdabadu thoklei ma hause kari tawni kari haini
Loina ahangba chimai amagom pungaw ngawna mami amata thoktana leikre punghang hangkre. Thoibi kapganuse pham wari sasi. Asi haina purnana thoibibo phamang machiduda famhale masu nakalda famlae aduga wa makha tai. Nang shulal ekhoi shulal animak loina amana amada lanarabani adubo hogre phare tungda kari lakpano haibado khanaba tare hojikte. Aigi mase aina ngang batade madi mamau pambana ngawrabini aduna ngasigi thodokse thoklibaseni masi super imagi ningba madi thongedana ado nangi khangnaba nungsinaba leibra. Thoibi purnada khangyeng yenglei akonbagi wahang adunani leite tasingna leite leite tamo asengbane. Thoibi aidi mingonda lanbase kisi aina maram oiraga mi amagi aningba apamba kaihanbaso ai yam kije migi thamoi thogaiba ai kaidonungda pamde ngasi aina maram oiraga nangi mittagi pi tahanba aina maram oiraga nangna pukning nungsina ison sonthana kappa ai nungaite adubu pumnamak aigi magi khallaga na thaikre. Nang aibu warubra thoibi nungaitaba pindabadi phaukhibani adubu waruba haiba wahai sidi ngasi magi wakhalda thoklaktre karamna warugani waru fam leite ngasi mana thangjiluba khongthang amana tahalliba pirangni khallaga masa mathanta ninda tawjaba adu khaktani adubu purnagi wahang aduda thamoido khangson sonthare waraude aina soibani nangna soibani haiba wahaisi amukhana tanja aduda paklangda thetpa pendulum ado pung 12 tabagi makhol thokle animak wangang naramba khanglep lepe ngaihak tumin famduna le. Ka aduda pendulum makholna nilamba ado mami samkhraba matung ichik hore. Second katana tek chatpagi khonjel ado khakta maning makha tamle purna famlambadagi haugatle. Pungsi yam thingjilam tumnaba tawr thoibi su ifing na haugatlaga hoi animak wado haiba loibaga amana amada yengne ngaihak aduda kari tawni khangdana tingak mamit iraw launa nungsa sor thingatuna lepliba nupi machadugi maithongdo hojikta mayek sengle ngasai makhai bhab oirudabani khanjiludabani aduba hojikta ure yamna angang oiribagum ka hena naubagum purna thoibida yengna ingak hangi nangbu chahi kya surage kai ba chahi do kai gino yam angang oibadona uba 12 di suriko karino haibirisibo ngasai khaidi hangbidraga ngasai hotel daso ado koina phamlaga wari sabadadi hangbidraga ahing mayai da hangbirisibo kari intention lebibage ngasai phaminabadadi maida khara kirakpa makeup torakpanara lesabi mapung pharabi mankibani karino chinda sonbiriba wadubo launa haibiyo ithanda murum sonbadudi tahadrabanina som nungai zade chahidugi wanida yamna angang oimalaso amak nungai driba kai ye purna thoibide yenglamlaga tapna mamitto siling lomda yengkhatle wakhal khanbagi mawongda makhwang mettuna chumdring laikre wahalang amata nganglakidre second kharaduda karibu khaliba thoibi phibam aduda
taha taha hairi. Chahi manaba lengoi bane hena prefer to bibro. Natraga tamodagi chahi hanwa ichegumana hena khoida bibro. Haina badi domare chahi hanba nupi lauradi paisa pai ina khuli ka kaidana. Chapcha badi ai su khangjadi. Sumina haina bataru bagi wani. Adugumba ama sum khanbi baga leibi thokladi ai ba hojik mag yomda thinbiraba su kaide. Ai gidi hena laibak phabani. Wahangduda PURNA ingak ngakre. Adugumba ama hairakani di ma thazarudabani. Karomdagi kari khanduna hairakliba hanglakliba wahangno. Chahi paluba mana lanba taradra. Adubo hojik chahi yami yamde haidana makoktagi amuk hauge hanjinge kadai yarani. Pumnamakna thaibatai tokpatai amuk sunok ningle. Chahi gi wadagi hauraklaga yum thinbagi waroisin lomda pusilakpado. Iraknarabada thawai hingnaba charu ika ama oirasu yale hainabadu ningsingle. Iraknarabini punsi ipaki thel amada khut paiduna irei adudagi chingkhatpigadaba mahakna kana. Kanbibadi pamli kanbibasu mathau tari. Greek maming leiraba darsnik haibadi philosopher Aristotle nadi hairi. Everything happens for a reason. Nongma nongmagi mikup singda thengnaba awa nungaigi anubhav. Pumnamag asina aikhoibu semdauri punsi ama oihandauri. Ngasi thokliba thodok asina tungda karigumba khara semgadobagi oirakadobagi machak adura. Natragana tungda lakadaba sakhangdaba parinam haibadi result aduso. Everything happens for a reason haiba wahi paring asida positive expectation thamlasira. Nungselda taba mamigum isana isagi imi ujaba karigi leiramde kalgi mingsel. Ngasi kobi mahak na yingjarabada hayeng kobi mahaki tarabadi mami karigi waruni. Karigi puruni cinta asuk yamba. Semduna thamlamganido tawhaiba tawhaidaba kayaso. Karigi leiramde kalgi mingsel. Karigi semlamde kalgi mingsel.